Niyazu'ay a binawlan, mahica tu kapah nay kamu. Manamuh katukuh tu ku nu mitaay u Sakizayaay a pipasinbunan, ci Imi kaku. Asani u canan ku sinbun hay mahan tamiazih. Saayaway nu mita a sinbun kami haw sa, pinaay a demiad kami haw sa, maudaad tu. Itini i Kuansan kami haw sa, mahicahicay tu kuni u lalangecen, maluyuh tu ku maluyuhay. Macunus izaw ku mategilay, ya izaay kakuluy hananay na baw kami haw sa. Uzu kami mahizaay baw yu, mukan tu kaw tu nipalumaan. Satu itiza i Tingkuli a niyazu' kami haw sa, ayza kami haw sa, kapah ku demiad sa kyu mabilil tu kuheni a milangec. Kyu ayza kami haw sa, hini sa, anu caay kalangecen kami haw sa, pangkiw a mihcaan kami. Ayza tu kuni u nangeluan nu niyam sa, mahicaay na azihaw nu mita. Azihaw nu mita, azihan sa maisiya isaw nu demiad, kya itizaay i Pusung, Kuansan, palalid isaw ku kadatus nu ni u udad. Tabaki satu tengilan kami haw sa, yadah satu ku malepekay isaw nu nipaluma nuheni lalangecen. Satu ayza anu azihan kami haw sa matengil aca, sayadah sa ku zaay kakuluy hananay a baw. Kyu itiza i Kuansan ya Tingkuang hananay a niyazu' kami haw sa, ayza kapah tu tu adidi' ku demiad sa, bilil satu kuheni a milangec tu lalangecen. 最近下雨天，梅雨來，大家都就是急著說，有一個心態是說，人家在割，我也要割，都搶割，變成這個有這種心態。 Satu i Belaway nu ni a niyazu' namin kami haw sa matengil. Izaw kya kakuluy hananay sa kami haw sa, lihanaw ku malukay namin. Hini sa adasay u citungusay tu ni u mahiniay a kawaw kami haw sa, kalangkamen tu a mitena' tu mahiniay a datusay a baw. 農友10個裡面，大部分的人會擔心這個蟲。像在這個災害的話，我們是能盡量能最低是最好。大家農民可能就是說，可能有應變的措施，也會說，哦，我們會搶割。 Hini sa ku malukay. Sa ayza kami haw sa, makakilukil isaw mini i hiya milangec. Hini sa lihanaw ku milangecay. Mahiza na ayaway a mihca hakiya, tumes satu kuni u sulu tuni u milangecan sa kyu. Adasay u citungusay kami haw sa, kalangkamen tu a miazih a misakapah tu zikuzay a kawaw sa. 國內的那個供需調節其實是要正視的問題了啦。稻作爆倉的情況年年發生的話，那我們是不是要有一些因應對策，或者是轉做一些其他的高經濟作物，不用種這麼多，也可以達到相同的產值？ Satu u kinsibu nu Pusung kami haw, ya 農業處長 ci 徐瑞貴 sakamu sa ciniza. Ayza itini i Kuansan kami haw sa, itiza i nukay kami haw, palalid tu isaw, atu maazih isaw milangecay sa kami. Hini sa anu maazih kya kakuluy hananay a baw kami haw sa, pihaymaw sa, ansa sa kalangkamen a pasubana'. Hay tayza isaw a miazih ku situngusay tu mahini a miculi. Ci Imi ku misakamuay.